Sut allai gymryd rhan yn yr economi sylfaenol? Mae gan bob un ohonom ni, fel unigolion, gweithwyr, cwmnïau neu linwyr polisïau, y pŵer i gryfhau economi sylfaenol Cymru. Drwy hyrwyddo busnesau lleol, dewis cynhyrchion a gwasanaethau o Gymru, a mynd ati i gefnogi mentrau cymunedol neu gymdeithasol yn ein hardaloedd. Gallech ddarganfod dulliau arloesol o wneud eich gwasanaethau'n fwy canaliadwy a theg, neu fe allech chi ystyried ymuno â chwmnïau cydweithredol, grwpiau cymunedol neu fentrau lleol sy'n canolbwyntio ar wella gwasanaethau bob dydd hanfodol fel trafnidiaeth, bwyd, tai neu ofal. Os ydych chi'n rhedeg busnes, gall platfformau fel Gwerthwch i Gymru eich helpu i fanteisio'r gyfleoedd newydd drwy eich cysylltu â phrynwyr yn y sector cyhoeddus. Drwy gefnogi'r economi sylfaenol, rydych chi'n gwneud mwy na dim ond diwallu anghenion yr oes sydd ohoni. Rydych chi'n buddsoddi'n uniongyrchol mewn adeiladu economïau lleol cryfach a chymunedau tecach a mwy gwyrdd ledled Cymru am genedlaethau i ddod. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i www.drifflig.llyw.cymru/yr economi sylfaenol.